Pananga kita ngakoto oku fola mai asihova kuofi mai ai aho ke fai ai whakamau o wana atoe tomui ke teke toi hapu munoa henge esi o mamani ka ke talimu a ai ehi koia ke tau fekumi molo tu malohi koia ke tau tu umau ihe eiki koia ke tau fekumi molo tu malohi telia na tau tomu ihe enelui Makai ki he ongongo o e tau mo e maweu veu he kuofi mai ai aho ke fai ai whakamau o kuawhio mai ai tamai ki ha toko taha o kuloto ki ai ke talaki ai ongongo lelei ke tali hono alo Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Koia ke tau, tu umau ihe eiki Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Telia na atau, tomu ihe eneui Taimi o e fia, taimi foki o e loto mamahi O e ngalo ia te koe, o si hota uhui Ia koe o whae tamai, foaki ai hono alo Tui ki hono hua wha, ma umo ui ta e ngata Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Koia ke tau, tu umau ihe eiki Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Telia na atau, tomu ihe eneui Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Koia ke tau, tu umau ihe eiki Koia ke tau, fekumi molo tu malohi Telia na atau, tomu ihe eneui Ta iki pea malo e tau mau e fiaf koin. Tai tari fia e toko taha kotoa pe i he huafa e ko sisu kalaisi. Na mo kwalo to lahi atu ke te koe pa mo amanaki lelei. Ko sisu kalaisi kune keita tau he ane afi ahoni pa tene pea i peo ta e ngata. O ko hulu a noa ene keresi pa mo ene ofa ma ai toko taha kotoa pe. Ka pau te ke whaka ata holoto kia te ia. Ka pau te ke kumi kia te ia. Kua pau ke ne tari lotu kia te koe ke ne ke ilo ia i he whaunga whakaofo. E whiawhi koe ni, koe whalofola ia o tua maau, pia mo amanaki le rei koe ia. Kou kore ke tauhanga ki he lotu. E tamai he vani, koe mau tamai e alo ofa ai awhiona. Mau lotu ke te koe whoho alo ko sisu kalaisi. Ko rea ho toko ni, pia mo tataki ma ai toko taha ko toa pe. Tāpue kina si kau whanongo e o tua. Toko ni mai ho lau maari e maa oni oni. Tala mai ho wholofola kui kai te ke si tua pe miha taha o kune hau ke a whiona a ki hono loto kotoa. E o tua, whai to o si ngai loto, la vea hiki hake ma pelu ki o lung. O ange amanaki le rei ke te nau tolu kotoa pe nau fie mau e toko ni. Pea ke langi ia ho hua wha, ia klaisi su ko mau whakamo ui. Emeni, emeni. Tau hoko atu me wholofola ai o tua, ka i he whiawhiko ia a pongpongi, ka taki he kai ke
hok he kai ke tau le pe me re tio le re tio ai ako me folofola pai postati pe me Facebook page ai nuku alofa church e le re tuai ai Facebook i taimi valu e fiafi o e fiafi pure lulu dai to koka te tau prokalama re tio i he to pure lulu pe mo falai te taimi ta tau pe te hok pe folofola ko ia ane afi i he laki whakamatala mea hoko vahe tahaua ves hono tolu wa pe mo matiu vahe ua wha ka mata he ves ko ia hono tolu tala noa laki whakamatala mea hoko vahe tolu wa ka mata he vahe tahaua wha more ka mata he ves hono tolu wa whila vei mo haa Isaka pea oi whanau a Isaka aki nau tolu na e poto i he ilo aeanga oi kuonga pea ke ilo aia na e totonu ke whai e Isileri hanga he folofola ko e ni ane afio ni whakamanatu mai ka te tau tolu ai whahinga poto na e oange e otua ma ai haa Isaka koe whahinga poto ke nau ilo i aeanga i kuonga o ke ai whoke whahinga poto ilo me he matu koe taimi koe oku tai toa i e laang tala mai he matua musio ki he langi tene o mai ai whahinga whakafuafua ki aho a pongpongi koe kau tangata eiki koe ia he tawhaaki o e ngouwe o kuna ilo i pēnau tolu koe tauni e matangi le rei e tauni koe tauni e kai ke matangi le rei koe hanga ia e nau whakafuafua ki he ganga kuonga ko ia o e tau o tau iai ka kuhanga he folofola ia o mai whahinga poto ia o toi makeheangi pea asinga ai koe whahinga poto tonu pasika o ku ikai ke hiwa po ini hiwa o ku pese te au e whainga poto o hau me Sihova pea na e mau e haa Isaka pea koe kaweinga ia ko whaam ki whakamanatu ke toko taha kotoa pe ke whakatoka ngai ai whakailonga koe whakailonga ia koe nihi ia na e ikai ke toki ye a mai pehe e ne hoko koe whakailonga ia koe ni na e osi tuku mai pe ia he folofola ai otua ka te tau tolu pea ku ke ilo ai tāpua ke haa Isaka koe nau ilo i ai ngahi yanga ko ia oi kuonga hoko koe ngahi mea pe aku ho haa pure anga Isileri ho haa ngahi haa ko ia Isileri koe nau ho haa pe ko haku pehe ai e aho ko haku pehe ai ai whai tau ko haku pehe ai hanga e kakai na langrewa he haa Isaka koe whaka ilonga ko ia koe hanga ino e kuonga koe ni pe nau whakamatala rewa hanga rewa he otua he ne folofola hoko mai e si sukalaisi e mo e poto ko ia one o mai hanga tonu e whaka ilonga ko ia matiu pa vahe koho no ua wha o e kuonga makehe, ko e kuonga whakaofo ia, ko e kuonga ia e hikai peto ia ha kuonga pehe ia, o kui ko e kuonga whakaosi, pe ko e anga eni o e kuonga whakaosi, tala mai e si suko no ngai whakailonga eni. E ia e kau kalaisi loi te nau hau i hono i he huafa ko ia kalaisi, o nau kākā i ai toko lahi, e te nau kākā i ai toko lahi. Toi tala mai pe e si su, ia e ngahi ongo o e tau, pe iai pe mo ngahi tau e tu e kakai ki he kakai, pure anga ki he pure anga. O ku alu pe taimi ke toi whakaririfu ange ke toi whakamanawaheang. O ku ke ilo whakailonga ko ia o mai si suko ke te tau tolu. O ku ne o mai hanga tonu pia ko e pato ko ia hau ia me he folofola ai otuha. Hanga he folofola ia tuku mai ke te tau tolu ai whakailonga ko ia. Pea kune o mai e ia ai ongo le lei, amanaki le rei, ki he kau karistiane ko toa pe, o ku nau ilo i e folofola ai otua pea nau falala mo tui malohi ke Sihova mo ene folofola. He kuhanga si suia o mai ka te tau tolu i he ene folofola. Ko e ngahi me ani ko toa pe e hoko. Kau koe ngata anga mamani. Ko iai ka inga. Aua te ke mana wahe ko e osia mamani. Tala mai e Putini ka tau tolu. Ko ene lau a Putini. Ai Palestini ko ia o Lucia. O kuiai ene ngahi mahafu atomi, pomu atomi ana. Pea koe pomu atomi ko ia ne a whafuafua. He kau whakatotolo me kau poto e vai atu o whiha ia mamani. Kau whakamanatu atu ka te motolu ka inga whanongo. Ko Putini, ko hui pepe moe, ko kakano pe, ko tangata pe ia. Ko ne fute no ia, ko ne pēmei pa Sihova puki hono mua i hu ko ne osi a Putini. Ka iai hatoi mafi e whakaari hake hane toi whakaauha ane whaiki mamani hei kai auha mamani ia. He kuosi o mai he folofola ai ngahi whakailonga mo e mea e whai e Sihova i mamani i he kuonga whakaosi. Pea kohota monu ia anga i he ahoni o kui kai koe ngahi o ngongo ku tuku mai i he media. O kai koe ngahi o ngongo ko mai he Facebook a.
Koe koe ngahi o ngongo tuku mai e mamani. Ko ta monu ia anga he aho ni. Ko e folofola ai o tua. He ku tuku mai he folofola ai o tua e whahinga malu. Whahinga pau. Ai whahinga whakahino hino. Ai whahinga tataki. Koe ia au tau whalala ai ki he o tua. Pea tau mo ui ai i he aho ni. Koe ia tau malu ai i he aho ni. Tala mai e si suhuia. I kai ngata he ngahi tau e iai pia mo e ngahi mo fuike. E hoko i mamani ngai potu kehe. He kai tai ose mo fuike ai lului ai mo fuike i mamani. Pea whakatotolo e kau poto me kau saia nisi ki he ngahi pereti kou tu ai a mamani mo e nau fe paki. Koe haha mea ke tau whaki hei kai lava e ha taha tau fihia. He koe ngā unuia a Sihova o e ngahi kau tau. Pea te tala mai he wholofola e iai ai mahaki lahi e toi mamani. Koe tala no koe ke mahaki lahi o peheni hono whakamata lai e alu ke whakautu. Pea nā tau whakakau foki ki tau tolu koe ngai mahaki koe ni koe mahaki whakai na tula. Tā toki e amaia he aho ni. Koe ngai tawhihu ko toa pe mo ta au ai whahinga e tangata. O kune hanga e ia o kia mea kune polokala mai. Ka na e osi o mai pe hono whakailonga e wholofola ai o tua. Kau tala noa toa i peau ki he tari he poni. Tala mai ia maake pa koe wahe koe hano taha koe ni whakamatala sisu. Mou leo pea lotu te ria na lavai aki mou tolu e ai. Tuki o tala noa tu he ulo tala mai sisu mou leo. Koe reo uluaki koe ngāue o kuwhai. Ko hono u koe whainga ngāue koe ni koe te malui. Koe te mateuteu. Ai reo koe ia tala mai sisu mou leo. Koe tala noa ni a sisu. Ai reo molo tu o whelawe i koia pe mo teu tu tuki koia sisu ke kolosi. Mo ne rea anke kau wako ngā mou reo pe lotu. Mou reo pe lotu. Te ria na mou na lavai aki mou tolu he ai. Hangai sisu o mai e ngai ako naki mahu inga koe te tau tolu. Ka pau he kai ke tau reo. Ka pau he kai ke tau mateuteu. Ka pau he kai ke tau ngā ue. Tā ko e tau moui e tawhia ngō fua pe he ngahi whakakau pe mo ngahi whakamatala aho ni. Ka inga, ui whalotola hiat ke te koe, mo amanaki le rei koe ni. Ka pau te ke reo me he wholofola ai o tua. Ka pau te ke reo mau pe koe, pe me he wholofola ai o tua. E iai e whahinga malu ia te koe. E iai e whahinga mateuteu ia te koe pe mau. He kuke ilo i tūngau ta iai. Ka pau te ke ta e tokanga e hoko ko tunga whakamamahi. Pea ka pau te ke whalala i ke Sihova. Ka pau te ke kumi i ke Sihova. Pea ke ngāwe ia i e mea kuatu e Sihova kia te koe. Te ke hoko koe tāpuaki. Te ke hoko koe monu ia. Te ke hoko koe amanaki le rei koe. Pea te ke hoko koe tari me he otua. I he ātakai, wheituu, pea moe ngāwe o kui koe kia i e he otua. Hae tūngau ke iai he whiawhini. Hai meo ke whihanga hangai mo ia tala mai he ni ia koa uia na upehe mo pehe. Na uhinga pe ho pehe mo pehe ke mateuteu mai ai ho mo ui ke tuunga mo kuonga ko eni. Si mea koa uia na kai ke tupa ka family rerei. O kui kai ui e o tua koe uhi ko family rerei. O kui kai ui e o tua koe uhi ko lerei. Pe koe uhi koe tuunga na ke iai. O kui e o tua i e koe whainga maari e ke te koe moau. He o kui ai e mea iho loto, mohoku loto. O ku tokanga mai e o tua ke ne mea ngā ue aki. O ku tokanga mai e o tua te ke hoko ai koe tāpu aki. Tara mai lewa e sisu. Ia mātiu wahe taha wha mou reo. Ula ki e tari ki ngai whakailonga koe aho ni. Koe ta sio koe ke ngai whakailonga ai honge. Mahaki lahi, mofuike ngai wheitu kehe. Koe ta wakai koe ke ngai whainga taa koe ia oku hoko. Pea kune o mai rewa i whekau ke tau toi ngā ue lahi ange. Ke tau toi mateu teu lahi ange. Ka inga oku mahu inga au pito ke ta tuu hake i he tuunga na e ui ki taua ki ai e he otua. I he tuunga o mai ai ki taua e he otua ki he ahon. Tānei nei ke rea a mo te ki ai ka e seta wahe hono taha whaa. Kamata mai he veso no hongo fulu mātolu, koe ni rea mo te kia i ka e seta. Ka pau pēte ke whakalongo koe i he kuongani. E hoko mai whakaata ape mo e tari ai otua, mea wheitu e taha. Ka ko koe mo e whare ho tamai e whakaauha. Ka ko hai na ane ilo, o kuke ihe tuu ngā pe kuke ihe pure a ngā ai, koe uhi koa kuonga pe heni kāinga. Ka pau rewa he kai ke tatu o whaiha mea.
Ka pau rewa kai ke tatu o laka ki mua. Ka pau rewa kai ke tatu o toko ni e whaingata ia. O toko ni e kakai ai ngawe a ngā. Ai wheitu o ta ia ai ministry o kui ki taua ki ai e otua. E o mai e otua iha toko tahake ke ne hoko atu e ia ngawe. Pe tukuange ki taua he otua koe whaka ofa ka tukuange peri aki ki taua he otua. Talamai si su taureo. Taureo. Hanga si su o pore e kawako ngā maureo. Pea lotu te ria na lawai ki mautolu e ahi ahi. He koe tunga koe lea kawako ngā nau mawhasia. Nofo e nau whakamama u aki nau tolu he mea kehe. Kai ke nau toka ngai koe whaka ilonga u toka ngā mai kia e ki, petaranga e ki, mau mateu teu, mau ngā uepe. Mea rea taha sisu he kosperi talange sisu, ne tu whange ngahi tareniti ki he ne kau ngā ue, petaranga rewa e he pure ngā uepe koe e ki ka tek nau tolu. Mo ngā ue aki ena kai oua rewa kua toi hao. Pēore toi whakarea he taha, o kui kai ke ia hamea koe holo mui, o kai ke ia hamea ia koe hanu, pe moe launga, koe tau ngā uepe. E tei me taha whatala mai ni si kou tomo humu au. Kau ke tomo humu tuki o lunga, wafa si su kalai si bea moe ne wholofola. Ka kuke la vea, tuhaki ki o lunga, tukuange si su moe ne wholofola ke ne whaito o koe. Ka pau kuke whaingata ia, ave ho whaingata ia ke si su. Ka kui kai uhinga ia ke ta ofi ai, a eta mateu teu, a eta ngā ue lahi ko ia, o ku whai ke e ko si sukalai si. Koe ku whakaloto lahi atu ia maau, koe amanaki le rei ia ke te koe. Mahalo pe e tala mai e ni, si kai te ulava e au. Ma si kai te ulava e hoko si. Te ke lava pe koe ia, i kai iho taivi, i kai ihe mahalohi e tangata, ka ihe lau maari e o siho vā. Kau ai atu. Ka ihe lau maari o Sihova, ko whaka atape ke ne wholofola me lau maari o Sihova. Tene o atu ai mālohi ke tuua ki e ki o lunga. Tene o atu ai pau mo e toa ki ho loto. Tene whaka fo ou ho whaka kau kau. He koe wholofola ai o tua koe vai maa. O kune whaka fo ou e ta whaka kau kau. O kune whaka fo ou ho ta loto. He e kuhanga e he. Ngā hiongo mo ngai, mea ku hoko he aho ni o whaoaki ho ta loto. Pea kune wesi ai e ta whakakaukau ai, hanga e ta wakai. O toi wesi ai mo e ta tui, ka ku hoko mai wholofola ai o tua i he fia fin. Kene hanga toko ni ki taua, ka pau te ta reo mei he wholofola ai o tua. Mohono lau maari e mā oni, koe karentia ai wholofola. Koe hae tunga ta i ai e kei whakaivia e kei tataki ki taua. Nā kulawe a neafi me sāme teo tāhiwa ves teo mānima. Koe wholofola ai o tua. Koe ia ai māma mo e tū hulu ki ho tau wā e mo tau hala. Ai wholofola ai o tua. Pea ka pau ko ia. Tā koe tari ia ke te tau tolu e ahoni. Ke ngai whaka ilonga ku tuku mai he eiki. Ka inga tō ngā. Kau whalatola hatu te koe. Ke pure anga tō ngā. Tau whakatoga ngā e ngai whaka ilonga o e kua ngā. O ku ilo me wholofola ai o tua. Tau whakatoga ngā i e mea ke tau whai. O te o mai peia he wholofola ai o tua ka te tau tolu. Tala mai si su ula ki ke tau reo ko hono ua pea lotu. Ka inga koe wheitu e kau me ma ai mālohi ke tau lotu ke Sihova. Koe lahi ange e tau lotu ke he otua, koe tokoni ange ia ai otua ka te tau tolu. O kui e refa papalangi, porque refa Britania ke the power of prayer. Ai mālohi mea koe lotu. Koe tau whetu utaki pia moe otua, kai tawhe mai mālohi mea Sihova. Koe te whetu utaki moe otua, o ke whenga tokoni ma ke o mai e otua. O ke whahinga mea ma ke ku hoko mai mea Sihova. Pea ka pau hei kai ke tau lotu ki he otua, hei kai hoko mai ha mālohi, hei kai hoko mai ha mana. Tala mai he ni, kai kou lotu pea. Koe ta lotu a tau ai au whiunga pea ta lotu tau me konga mea kai kou ta lotu i. Ia lotu e toko lau whiunga pea tau lotu a tau o ku fie ma koe lotu he wholofola e otua na e makehe e nau lotu. Lotu koe ka kaisiu ne tu o tolu ia he aho. Pongi ho ata e fiafi. Koe lotu e ka kaisiu. Koe lotu e koe mosiremi tu o nima nau tolu he aho. Fe koe moau koe karistiane. O fe e ta lotu. So kau ki lawa te whatata koe ni ai mahu inga koe o e lotu. Uke mālohi me otua ke te tau tolu. Koe taimi koe ku te whakamālohi sino ai. Koe taimi koe te whakamālohi sino ai. Ka pau te ke whakamālohi sino mini te tolu.
Koe hae whahinga mālohi ku ke amanaki i he taimi e whepaki, ka pau ko whakamālo i sino he aho minit pē tolu. Ai pete whewhama sino aho, lawa aho nia, minit pē tolu. Ai pete whewhama sino pongpongi, minit pē tolu. Ka koe whiria o ku whakamālo i sino lau houa ia he aho. Lau houa pe whakamālo i sino he whaunga kehe. Pe ta whakakau te ta lawa i e whiri i he taimi kau ta whakamālo i sino minit e tolu ai. Kai mateu mai whiri lau houa ia. Hoi ki me kai ngā whanongo, kau whotu atu te koe. Hiki ai lahi o e lotu ta whai ke Sihova. Hiki ai lahi o e lotu ta whai ke Sihova. Ka pau teu tau, whataata teu koe ke tau e timi. Liki koe a tongani whakawhonua, koe timi liki a Nusila. Teu atu ki sune, ko si talaki mahe o ngongo, ai whepaki lahi koe ia a tongani pa mo Nusila i he liki. Nā whakaari ai hona mālohi. Moi loi ka inga e teu lahi au pito, e whakamāloi sino lahi au pito e timi liki a tongani. He koe kai koe tau whakakalapu eni, o koe kai koe tau whakavahi, koe tau whakawhonua. Pea o ku hau e kau poto, kau toa, me kau staa ia Nusila, ke tau whihanga-hangai mo ia. Koe teu lahi kainga. Koe poini o kou tala noa tau kei he whiawhini. O tamo ui taua i he whakailonga o e kuonga whakaosi. Pea ku hau e whiri i hono mālohi, o ku hau ia i he ene kākālahi taha, o ku hau ia i he ene ngahi mahang, hangi kehe, pea ku mahu inga ke te tau tau Kristiane, ke toi lahi e tau lotu. Mo leo pea lotu. He koe ahi whatu tā mangi. Sio kau whakama o popo me ahi. O ku hau e whiri o ahi i ke awhe e tatui. Sio ke whaki ahi koe hoko he ahoni. Koe ne ki te si mai pe ki taua, ni tau eri e tui e toko lahi. Koe ne ki te si mai pe, whakaholo mui e tui e toko lahi. Ki sio ke whatu tā maki, tala mai he wholofola he teimina hoko e ahi, mo vete kau wako ngā. I kai ha mālohi e te ki nau tolu. I kai ha mālu i talangi sisu mou reo, mateu mua, ngā ue pe. Pe hokato sisu, pea lotu, whewhe tūngu tau iai he ahoni. Oku tau malere ngo fua holo he ahoni. Malere ngo fua holo he lotu me kakai he ahoni. I he ngai whakamatala, me ngai whakamana, me ngai whakairifia, me ngai te waki mai koi au natula. Pe aku malere holo he tangata. Kou fotu atu enga te koi. O ke ilo e kakai lotu, o ke nonga mo fie maari e te nau tolu. He koe lahiang e nau lotu, koe makeheang e otua ke te nau tolu. Koe whamaa popo e ka te koi i he whiawhini. Ka pau ku ke whakaamu ke ue tua tamaki ho mo ui. I he ngai mea whai he whiri. Ke ua na toa i ho ta loto pe ta hawhe ai ki ta ua me eiki. Ke ta hawhe he ngai whakapoto o mai. Mau reo pea lotu. Kai to koni mai a Sihova o ngai kau tau ke te koe pea moau. Ko whakamāpopo ia o whekau e whiawhkoeni. Whakaamu e otua kene o mai e tari ke te koe pea moau. Kene toko ni koe. Hai tu unga kuke iai he whiawhini. Hai mea kuke fou ato he whiawhini. Puke holoto i he reo. Me he wholofola e otua. I he lotu aki ho tatui o kumi ke Sihova. Nua Alofa Church family. Mana tui e tau lotu he walu, taha ua mo ni mai whiawhi. Ka ku ngalo ane afi, toi whoki kai he ahoni. Ka pau na e ngalo ia he ahoni, whakapapau he kai te ngalo a pongi. Ke mana tui mahu inga ke ta reo, pea lotu. He whakatu tā maki ai whiri a ene vilo mai ana. Ai ne vilo mai ana he ka tōlalo holoto e i kuna i whiri me te molo ia te koe. Pea ka pau e mālohi pe holoto me Sihova te ke alu me he tāpuaki ki he tāpuaki me he i kuna ki he i kuna i he huafa sisu kalaisi. E o tua mafi, koe mau tamai whakahewani ai a Fiona. Koe mau lotu ia ki te koe a koe. E iki koe whainga maari mau toko ni e toko tāko toa pe ke mau kei leo. Ke mau kei lotu ke te koe tua. Ke mau kei leo me ho wholofola pia mau lotu. Aki ho mau tui e mau tulu tui o kumi ke te koe. I kai ke minite hongo fulu pe. I kai ke hawhe houa pe. I kai ke tuo taha pe he aho. Ka koe whainga maari e mau tuku pāki ai. Ke mau kumi ke he fofonga o Sihova. Tu ke au e whakawheta i e langi e whakamalo e kolori a tai ngata. I a sisu kalaisko alo. Pea ko mau whakamo ui. Ameni. Amanaki rei ke tāpuaki ai otua. God bless. Peace.